Maswera Banji ya Malawi, chigawo cha kumadzulo chino. This is Comrade Ntanyo on Limpopo FM. Tazika kamisa kuti tibwere chifukwa chonota Malawi ambiri aimba matelefoni mpaka na ena kuoloka ndikumaka aimbira amayi akunyumba kunena kuti kodi bambo zukhala bwanji, koma nota tizikakamise tibwere tiyankhule zimene tilipozo. Inde tinalonjeza kuti tibwera, koma chifukwa cha zifuwa zimfine zatikakamisabe kunena kuti kuli bwino tibwere tiyankhule Amalawi amene amatikonda, Amalawi amene amaikonda Limpopo FM ndi Comrade Ntanyo, Amalawi amene amakonda nkhanga zaona asangogona opanda nkhanga zaona. Kodi mwamva? Tinakuzana Malawi kunena kuti tili mudziko lija la Botswana ndi kumene ife tikugwirira ntchito zathu, ndi kumene kuti nakumana ndi anthu ndipo anthu amayankhula zokhuzana ndi imfa ya Chakwera, ya imfa ya Achilima. Takumana ndi anthu aku Botswana, asilikali, apolisi akuyankhula za imfa ya Achilima, kumatifunsa chachitika ndi chani, timalongosolera mmene zakhalira ndale zathu muziko lathu, ndipo anthu amapereka maviews awo ku Botswanako, kupereka maviews awo osati ife kuapangira. Ndeti kufuna Malawi mumve kuti anthu maganizo awo ayankhula moti chani. Titacheza nawo ife Limpopo FM. Ndichosangalasa ndichonena kuti ku Botswananso akuti Limpopo FM amaikonda, ngakhale anthu ali nzika za Botswana koma amamva za Limpopo FM chifukwa ali ndi azinzawo amene akuchokera ku Malawi amathandauzira kunena kuti Limpopo FM imanena zakuti, ndipo akuti dziko la Botswana ngati anamva zonena kuti kwachitika ngozi ya sowa imene munakwera Vice President, akuti anamva pa Limpopo FM. Nde inu anthu amene muli ku Malawiko simufuna kukhulupirira za Limpopo FM chifukwa chani? Ndi ufiti. Akuti nanga Comrade nkhani imene taimva ndiyoona iti. Akuti Aledison Mulo akuti mwakonzera chiwembu. Ino kodi chiwembu mmakampa munthu osauka, munthu onoti simpindulapo kanthu, ndenu muzipita kukalimbana ndi munthu ameneyo? Ndekuti inu mitu yanu sikugwira. Munthu osauka ndi ndani amene anayamba wampha osauka? Olo mwafuse anthu amene amapanga za uchifwamba. Kodi akamakapanga za uchifwamba amafuna chani? Amafuna benefit. Timuphe uyu, titengepo ndalama, titengepo chuma. Nde Comrade Ntanyo azipanga za uchifwamba kunena kuti akufuna akamphe Ben Longwe. Tikatenga kuchani kwa Ben Longwe? Ben Longwe anathawa atagwiririra mwana wokhala wawo kumgwiririra. Nde Comrade Ntanyo asikanena zonoti afuna amuphe Ben Longwe, munthu oti amamugwiririra mwana wokhala wawo. Kugwiririra kusinde kupha kumene kwene. Ineyo ndikhale ndi maganizo owapha Aledison Mulo. Pamene Aledison Mulo chokaphera ndikatenge suti imene amavala yodula kuposa president, mutu wanga ukugwira.
ineyo mutu wanga kusokonekera ndisipanga maplani okapha amalata, munthu amene akugulisa masponji, munthu amene akugulisa masache, munthu amene ali ndi kaokala. Ine sindili ndi okala, ine ndikhoza kuwathandizaso kapitolo yonena kuti okalayo ipite pamwamba, tithesepo za masache, tibwerese za sopo, maperfume. Ine ndikhoza kuwathandiza, ndiye ndipite ndikamphe munthu ameneyo. Mitu yanu ikukoka? Mufunaso mwapaga pekwambe ndende kuti ndekufoirako chifukwa ine ndipite ndikamphe munthu amene wakhala akuotcha maofesi azipani, ndiye ndipite ndikamuphe, ndiye ndikakamupha kumeneko kuti ndikapeza kucha kumaofesi achipaniko anatenga kuchani. Ndiyoti mutu wanga ineyo ukukoka. Amalawi ndikufunseni, anthu amene wawa kuti ineyo ndapangira chipongwe, ndikuwapangira zipongwe zonena kuti ndiyaphe, ndikapha anthu amenewa, ine ndipindule cha? Nkhani imene yavuta Amalawi ndiyonena kuti dziko la Malawi kuchokera ku Nsanje mpaka ku Chitipa, nkhotakota mpaka ku Mchinji, ndiye tikalowa m'maofesi aboma mu electoral commission momwemo tikalowamo, ndiye tikalowa Malawi Army, ndiye tikalowa mpolisi, ndiye tikalowa ku State House. Anthu kuti nkhani ndi ya Comrade Mtanyiwa. Ine sindikuzayimira upresident itu, ndipo upresident iso si chikhumbo changa chonena kuti ndizakhale president, zili kutali ndine. Ine zimene amandipangira Mulungu ndimayamika, chimene ndimafuna ine Mulungu andipase chokudya cha tsiku limene lolo. Kandipasa masamba ndimati zikomo Ambuye, andipasa masamba achigwada zikomo Ambuye. Ali maiko akunja masamba achigwada aliko. Mwafusa anthu amene amakhala ku Randburg akuwuzani kunena kuti kumene koko masamba achinangwa amagulisidwa mu kapu 10 rand. Siku lina nditayenda nachita mwayi ndikufika ku Randburg, napeza tu masamba achinangwa akugulisidwa kapu 10 rand. Ine ndili zimene ziliko, ndiye munthu wina azinena zonoti ine ndikufuna ndimpangire chiwembu. Ndikupangirani chiwembu inuyo nonsenu pa gulu lanu muli ndi chani chimene mungapikisane ndi ineyo? Ngati mukufuna masalaresi pemphani, ineyo ndiye mwezi wina uliwonse I can bet you 200,000 every month ndikhoza kumakutumizirani. Ndilibe nthawi yolimbana ndi munthu, nthawi yanga ndiyo yankhulira Amalawi amene akuvutika, amene sangathe kuyankhula. Mukuti mukundipasa ma 72 hours, ma 24 hours, machani, I don't mind. Ine chimene ndingakuwuzeni chona akuluakulu, ngati inuyo mukufuna kulimbana ndi ineyo, tiyeni tingotenga 2 hours basi mupange saine muthane nane. Ngatiso inuyo mukufuna zonena kuti Comrade Mtanyiwa ngati ife tingakulephereni pa 2 hours, ndena feso tikupasaniso 2 hours kuti muthane nafe, ndiye muneneso, ndiye muone kuti amene atayikwanise 2 hours ndi ndani. You don't know guys, pala asilikali ame amene akudana ndi zimene zikuchita bomali, mumenyedwa ndi asilikali ame zazi inu kudabwa kwenda mumchesi asilikali ameneniwa kukupasani makofi
ndikukuwuzani tsono kuti chifukwa chani mukulimbana ndi Mtanyiwa sikuti ndi chifukwa chonoti ine ndatuma ayi, komano chifukwa cha zimene mukuyankhula kuchiromwe timati mpwesamulu, zimene mukuyankhula za mpwesamulu ndi zimene zikuwabalalisa asilikali ame, ndi zimene zikuwabalalisa apolisi, sikuti ndi onse apolisi amene akukondwa ndi zimene mukupanga Ben Longwe, amene mupanga Patricia mukuti mwakwatiwana ndi bodyguard. Ndinanenatu tsiku lina munthu amamwalira ali ndi futi m'manja koma nkupezeka zonoti wamwalira, amadziwa ndani kuti akuti amwalira ali ndani zako zimenezozo. Ndi Comrade Mtanyiwa chigawo cha kumadzulo. Nkhani ndionena kuti ripoti latuluka kunena kuti a vice president athu amene amalawi timakonda anatisiya vice president. Ripoti lija latuluka koma mafunso ndambiri amene akubwera ndi nkhani ndionena kuti lamba wa malemu achilima kodi ndi ndegeso imene inavula. Mutha kuona kuti achilima amazipulumusa koma panali anthu omwe amene amalimbana nawo. Ndege ya mtunthu ikachose lamba wa chilima mchunu, ndege ya mtunthu ikachose taye wa chilima pakhosi, ndege ya mtunthu ikachose jekete ya chilima. Amalawi, are we children? Ndewina akuyankhula motumba yayi basi maliro achitika inu mukuona ngati kunena kuti basi bazuka amalata monga mayankhulezo mbwambwana ngati zimenezo mukuona ngati akubanja kwa chilima ali okondwa ndi zimene mukuyankhulazo. Nda Malawi tikufuna tikuuzeni mwazina zimene akubanja akumafusa akuti kodi ndi ndege inawavula zovala achilima. Fusotu inu mwatulusa ripoti zovala za achilima inavula ndi ndege kuti akhale opanda chovala. Azionesa boxer wankati imene ija inali ndege. Fusotu likuchoka kwa abanja kwa chilimako. Akuti mwana wawo, mchimwene wawo, mbale wawo mmene amatuluka mnyumba anavala tutayi pakhosi pake. Tayi imene inapita kuti aboma mulongosole. Halikoma aboma anapita kuchipepeso chake chiti chimene amapangacho. Akuti mabala omwe anapita ndi amalemu achilima amene anawatema ndi ndani. Inalinso ndegeyo nanga zinatheka bwanji kunena kuti ndegeyo yatema, ndegeyo mpaka ndikuaponya pansi, ndegeyo mpaka ndikukwanisa kutenga matelefoni kukaziya ku State House.
akufunsa kuti kuphazi kwa m'bale wawo kunali sapato, kodi ndegeyo ndimene inatenganso sapatoyo? Muli bwanji Redson muno, muli bwanji Malata, manjanjawida Malawi. Ndeto akuti abelongo apasidwa contract ya kwa Dimaki, kaya afuna asikasiyana ndolo, kaya afuna asikasiya kwenye. Muli bwanja Queen, muli bwanja Queen, muli bwanja Queen, muli bwanja Queen. Akuti abelongwe akupasidwa contract ndi boma, akuti kuti azipereka mbewu mbadi maka ku Malawi, koma mbewu zimene zizimuthiridwa tameki. Ndi kamera nitaywa. Akubanja kuti wao wanavala jekete mmene amapita ku South Korea, pobweranso anavala jekete, ndipo anthu ogwira ntchito zimene zitu tifuna Malawi muziwe, anthu ogwira ntchito ku South Africa ku embassy amene anakamulandira Chilima ku airport, atapita kukakumana ndi Achilima anauza kuti bwana, kuno tili ndi matenda, tili ndi anthu angapo amene akudwala, akusowa thandizo lanu, simungatithandize? Ndipo amalemu Achilima anabwerera pa OR Tambo. Alikamwe nitaji waweka fukufuku wako. Sikuti tu Achilima ku South Africa atafika pa OR Tambo akuti azikwera ndege kunyamuka kubwera ku Malawi, analephera, anagona atu ku South Africa. Ogwira ntchito ku embassy atapempha kunena kuti bwana, kuno kuli mavuto awa mutithandiza bwanji? Ndipo aku embassy ya ku South Africa ku Morningside atichitira umboni. Inu mukuziwa aku embassy aku South Africa anakakhala nawo pamwambo wa malemu Achilima kudera lina limene limatchedwa Atteridgeville ku Pretoria ku South Africa, kumene anayankhula kunena kuti ndili okhumudwa ndi imfa ya Achilima, chifukwa Achilima ine nayankhulana nawo ndipo napempha kuti musapite ku Malawi, kuno tili ndi matenda. Ndipo Achilima mama wake tinanyamuka ndikupita ku chipatala ndi Achilima. Inuyo amene magwira ntchito ku embassy ku South Africa muchitire umboni kuti Comrade Ntanyiwa zimene akunenazi ndizoona. Mwambo wa maliro umene timaupanga ku Atteridgeville zimene zizi aku embassy aku consulate anayankhula. Anapita Achilima ndikukaendera odwala muzipatala ndikuwathandiza. Mzimu wa Achilima uzusa mumtendere. Inu tumulinda abale yanu ku consulate ku Pretoria, tayimbirani ku Morningside ku Rivonia, mwayimbire foni akuuzani kuti Comrade Ntanyiwa kaya wazizi wa bwanji ndizoona adi tinayankhula, tinakumana ndi Achilima pa airport, ndipo anabwerera ulendo wawo nkukaona odwala. Atakaona odwala ndi pamene amanyamuka ndikumapita ku Malawi. Ndifo imfa ya Achilima ifeyo anthu aku embassy ku South Africa mpaka pano sitikumvesa kuti zinakhala bwanji.
nkhani twakuti kuvulazidwa kwambiri komanso kukhapidwa. Let's be realistic guys. Tisapusise Amalawi ngati anavulala mmene analili muja. Anatulukamo bwanji Achilima? Tifuse Achilima anakwanisa bwanji kutuluka mu ndege ndi mmene analili muja ndi kukapezeka panja ngati inali ndege imene navulaza. Amalawi mmanja mwa Achilima mukusonyezatu corona, munthu atagwira corona amene uja amalimbana ndi ndani amafuna kumtenga corona amene uja. Chigawo chakumadzulo Amalawi ndizomvetsa chisoni kunena kuti mtsogoleri wa dziko la Malawi wakhala akuitana mabishopu, wakhala akuitana mafumu, wakhala akuitana anthu osiyanasiyana kupita ku State House. Koma chimene chikudabwisa nchoti anthu onsewa akamachoka kumeneko akuchoka ndi ndrama. Mabishopu apasidwa ma 30 miliyoni, ampesa amene anapita kowa apasidwa ma 30 miliyoni, kwapita mafumu apasidwa ndalama, kwapita mafumu akumzimba. Nkhani ndionena kuti maliro achitika ku nyumba kwa Achilima. Ndifuna ndikufunse ninu Amalawi, pakati pa a president Achakwera ndi amayi Chilima kapena akumbumba kumene kukuchokera Achilima amene anayenereka kukapepesedwa ndi ndani? Munduze enoyo Amalawi. Mwachisanzo ineyo ndamwalira, kodi anthu akuyenereka kupita kukapepesa kwa mkolo wanga kapena kwa amayi yanga? Mafunso ndi ameneyo. Ndeti kwaona mafumu akuti akupita ku State House kukapepesedwa ndi Achakwera. Kodi inu mukupepesa mafumuwa mwalakwira chani mafumuwa? Amalawi, imfa ya munthu imampengesa di misala munthu. Nkhani twili apa ife tonse Amalawi ngati tikufuna kukapepesa tisipita ku nyumba kwa akazi wa Achilima kapena tipite kwa makolo wawo Achilima ku Nchewu kapena tipite kwa akazi wa Achilima ku Nzimba. Ndikumene anthu ufe tisipita kukapepesa. Koma how come tikunyamuka tikapepese kwa state president, tukapepesa kuti cha state president iyo chinamkomera iyeyo kutumiza asilikali 8 kuti akapulumuse moyo wa Achilima. State president iyo sinamkomera iyeyo kutenga asilikali more than 300, 400, 3,000 kupita kumaliro Achilima. Nde anthu tikupita kukampepesa state president. Amalawi ndizoona zimenezo. Ndakuti akangoyankhula chonchi antanyiwa basa akufuna apa Benilongo ino alibe kanthu amenewo fokolo. Ndikuti mwafuse anthu akamanena kuti tikufuna tikamupheko wakuti kumakhala kuti kumene koko chilipo chimene achiona chimene akufuna akachitenge. Wachoka ku South Africa opanda kanthu nda comrade Ntanyiwa azipanga mauko okampha munthu amene alibe kanthu. Zimenezo ndizoona Malawi.
inunso MCP munangolandiraso zinthu zopanda ntchito akuti afuna aphe Aredison Mulu. Aredison Mulu ali ndi suti imodzi imene amavala amapikisana ndi president akuti amakaliwe mambo inu kufunika kwake kwa kulira sikakuwa wani kulirani kulira nkofunika kwambiri kufuna ndikuze azimambo anzanga haizira timatsinamizi musamanza zija zimene amanena wanthu kuti inu zimambo salira mutsirira ndinkala ndikufa nsanga azimayi wakusungika ifono iwo wamalira kalikonse inuso mafuso inu mukulira zomwezi alire zikapweteka atsirira ine nkadakonda matsuloyo ndikulimbikitseni mutsirira awo akazanu akathakuti akuputani akunenani lirani kulira sale sana Malawi kulira samale sana tikuyeneka kuti tilire pamene tikuyeneka kulira nde wina asatuze sono tiyayi ife yachilimayi basa anthu simukuyeneka kulira ameneyo muziwe zono ndi mfiti. Let's go. Nakuchokerani. Dziko lanu lopusalo. Nakuchokerani. Dziko lanu lopoyalo. Nakuchokerani. Dziko lanu la chambalo. Nakusirani. Malawi wanu wamokoyo inu. Dziko losaka kupusha. Dziko likupausa tutsa. Kumango kangana zopusa. Kumango machana zopusa. Nje ife likhale basi lisiwonelela zopusa nakuchokerani. Takilani kachama basi karanaye ni Malawi wana mango kangana zopusayo ya ndakusira ni dziko la mango machana zopoyiralo mbeleni ndipo mkondelezeni munthu osaukayo ndiye panganizo mwe mungati ndi moyo wano pondelezawo ya malamotetsa jala dziko mukungo kangana zopusa malamotetsa umpali kumamidzi mungo machana zopusa kumatu nde mukufuna zono ti comrade Ntanyiwa azisanga azisekerera zopusa zanuzo Malawi Congress Party anapanga programu yao kudzera kwa manjanjawidi amenewa anakambirana kumakhala pansi akuti akapange kidinapo ana Ntanyiwa kuti Ntanyiwa timpeze tatiyeni tangoyerekezano kupanga zimenezo muone chimene chichitike go and kidnap my children maumboni ndili nawo china chilichonse chimene mmakambirana ndili nacho I got audios zimene inuyo mmakambirana kunena kuti mukufuna mukachite kidinapu ananga ndipo dziko la Malawi ndikuwuzani kunena kuti MCP imakhala pansi kumakambirana kuti ikasowese ananga tiyeni takapangani zimenezo takasowesani ananga tione kuti zosatira zimene zichitike ndi chani whosoever will be involved ndi kunsowesa mwana wanga ndi pamene muzaziwe kunena kuti dziko likuli anthuso amakwiya zachitika ku Kenya zija muzaziona zimene zija anthu akwathu kumulanje anthu akwathu kuchirazulo muzaona mmene azachitire react muzaona mmene mmanyumba mwanumo zimene zizachitika muzasowa mtendere
umbonitu ndili nawo. I got audios ndikudikirani mukachite kidinapo anangawo nde ndizakutulutsirani audio imene mmakambirana anthu inuyo. Don't take me like a stupid. Ndi pamene muzaziwe zonoti this guy we mustn't play with him. Ndipo mukapitiriza kupanga zanuzo inuyo tinonse muyaluka. Ndakuwuzani kuti tikudikiratu malipoti abwere eni ife tikulira imfa ya Chilima 21 days tikulira imfa ya Chilima, ndipo kuyambira Mande tikusala kudya nonse amene mwamupha Chilima ndi anthu 8 aja. Mulungu twatiyankha, Mulungu wathu ndi wamayankho. Yeah, you know what must be done. That guy must be monitored to the fullest. More especially during the time of elections. I know very well that he's going to leave the country secretly. He is going to leave the country secretly to avoid the inauguration of the incoming president to be done in his presence or when he's within the country. Because he knew that immediately after the inauguration, as soon as the new president is sworn into power, as soon as he lands his hand down after taking the oath, he will order his arrest. So he must be monitored to the fullest. I want to see him being arrested and action taken against him. Yes, it's true. Obvious, when he just lose in 2025, just next year, he will run away. Because he's challenging that maybe everything will be possible. But I'm telling you the truth, Malawi right now does not need him in any way. Even to wave him, nothing. Everywhere they just woo him. I'm telling you, this guy will run. Because even now we are hearing that some of these people who have killed these guys, they are preparing to run right now because they are afraid of things that are happening there in Malawi. That means this president will remain there because he's got full power that he cannot be attacked. So just after voted him out, he will run away. But I know that the government will try, though I know that they will never manage to catch him. He will run away. But I know that they are trying to monitor him because even the law, the people who are in the laws or in the courts and whatsoever, they are also murmuring that no, this guy must not continue doing this to people. So he can know and see that things is really hard for him to stay in the country. So now people are trying to monitor him really. Yeah, it's true. It's true. It will be a great pleasure for him to be voted out. This is very, very inhuman, sir. Very, very inhuman. Amene otunde asilikali aku Botswana kupereka maganizo awo ndi mmeneso ataimva nkhani mmene yachitikira ku Malawi. Malawi musaone ngati nkhani ndiyo pepuka. Maiko akunja nkhani imeneyi they are serious. Musaone ngati anthu aku South Africa ndopepera. Musaone ngati anthu aku Zimbabwe ndopepera. Imfa imeneyi mwaisewera mwachimbulimbuli. Mwaisewera mwachimbulimbuli. Zikuvutani tikuti zambiri tizikubwera pa Limpopo FM. Watu ndemwaso wachoka mbatu Redson Mulo ngati mwafuna kuti mufike pa ground kuti mwina muziyankhula muzisusana ndi anzanu zingopangani basi koma sikuti munene kuti anthu ali ndi chipongwe akufuna azikuyankhulani kuti afuna akupheni. Tangofufuzani nkhani ina kapena kuti ingonenani kuti ndabwera pa ground ndifuna ndiziyankhula kusiyana ndoti muziyankhula zinthu zombwambwana ngati zimenezo zoti Amalawi ngati ndikupusaso. Kuli
amalawi mukwatenga ngati ndizisiru eti mukwatenga ngati ndofoira ino kumwaza mungawine Redison Mulo kumwaza tu ino simungawine WMP zingavunde zingatani ngakhale munabadwira ndi kwanu kumene koko koma simungawine yayi chimene chocho ndi muchidziwe ndipo inuyo ndine tipangisane bench panopa simungawine kumwanza ndipo zosatheka ndipo zimene zomwe ndikhulupirire simungawine inuya kutalitali kwambiri lero mukamati ayi afuna andiphe ndayankha izi kumokakamizika kwakukakamiza ndani zaboza basi iwe tazingopanga zimene ukufuna kuti uzipanga basi ngati ukufuna kuti uzisusana ndi maaudio amene ukamba anthu uzisusa basi kaya ufuna uyambe kunyoza anthu zinyoza basi imene ungapangire koma sikuti anthu angakumvere ngakhale utatu uyende madera onse kuti ubwanji Redison Mulo ubwanji mungamukonde zimene amayankhula uone ngati angakuvomere somuzo amayankhula ngati zombwambwana ngati zimenezo palibe munthu amene angakukondewe mdziko muno kuti umayankhula zinthu zolondola ndani wa MCP yekhatu nzako yemweyo basi then longwe ndi nzako amene angathe kuyankhula zimenezo koma usati amalawi akati wina aliyese panopa ukangoti wasegula wairesi kapena ukangoti ukumvera maaudio amthanyiwa kaya aujeni uyu aboni kalindo kubwera wa TV malawi kungoti wasegula ndeno ndikuyika paujeni pachoimba anthu onse amakhala ali chema kumvesera kuti uyu ndiye amatiyankhulira bwino uyu ndiye amayankhula bwino osati ziwaujeni zimene ukamba iwezo dera lake liti zimene anganene kuti ujeni Redison Mulo akuziwika kapena kuti ndi munthu oti atha kuwina mwanzake iti zachamba basi tazingodya ndrama ziwaswa chochita iwe uziona wekha iwezo ineyo I'm betting Redison Mulo kungoti inuyo muzayime WMP ineyo ndizauza amayi yanga kuti azaende maliseche kudera la kwanu pa group ya The Voice mazoko banje lepane takhala tukumakusatani pani zokhuza ya malata ya mutulo antanyiwa chani nimaona ngati kuti mwaona anthu ngati mukwazoti anthu ali mu MCP tasiyeni chifukwa palibe chabwino chimenanga matuze chokhuza MCP palibe chochoipa chimenanga matuze iwo chokhuza MCP pano MCP yo tikuiziwa before ifeyo ena ife tisala badwe ena tili ana oyankhula anayankhulapo mwachisanzo nga Dr. Bakiri Muluzi anayankhulapo amayankhula live pa msonkhano kumene kucho kunali ngati kumunyoza tembo of course zinali zandale koma kunaliso ukukumbusani inu azikuluakulu ndi kuti ziwisa ifeyo achinyamata amene tinali ngati ana munthu ameneyo kuti tiziziwa kuti congress ndipo imapanga zakuti ona ndezi ndimamanena ziyenzo kuti panopa zikutanibe zikuchitikabe wina sakuziwa tikuziona pakhala ndikumwalira ndimene akumwalira akungopana okaoka kani yake kulimbirana mipando zinthu zoti inu ndine tonse tikuziziwa ine chimene ndimaona pa focus yathu mukuti kuli mademo pa 10 July tusikali imawa malo mweli 1 July ndi Monday kuchoka Monday imakauti pene popo basi ndeti pa 10 pachiza kauti 29 days ndeti chimene kuti tipange focus za mademo okay mademo akuchitika pa 10 July akufunika chani zakuti mona zomapanga focus zimene zosati zipo ka focus apa malata munulo ayi basiyena amene mwasiye chando limbana nawo achina munulo achina malata achina penulungeyo achina amati chana amati kampevu jera kunchiko achina kukanda patuya ndoti ndosauka kumafuna alemere muzina lomusangalasa munthu dano alonezando olimbana nawo yani chikwasati ino ndine siti kufuna kulemerako komano tikuona kayo kuti tonse tikakauti tiyikolezere MCP kuti tizisapota mapito ake siko lichi lifika mepa nali pa Zimbabwe likazafika pa Zimbabwe amene azalibwezerese mbuyo ni ndani yangu lake limasaya kuti palibe ndeya papa ifecho panga focus ngati nkoteka titanise referendum tivoteso
chimene chamanya achoke ine chimene ndimaona ngati chimene chosazika bize amalata amunulo iwa kuta kupanga zakutinu palibe amene anganyamula mtaniwa zosatheka zimene mapulani amene akupanga anthu palibe kwali kutali kwambiri kuti olo mtaniwa angampezera kuti ndolo mtaniwa pontenga anthu azangokhala kumango yanga ndoti abwera anthu zigawenga zakumalawi zikuntenga mtaniwa mulu ali mphamvu zopangira constitution ya Malawi ilipo kale palibe kuisintha bambo opusa amene Limpopo FM with Comrade Ntanyi Wandika Teroso ine tisianeso pomwepa nonse staff yose ya Limpopo FM lufeyo Landran Moni chigawo cha kumazulu audi mtalani wa Chiromwe inde ku Chiromwe tili ndakaladiso talandran Moni wano DJ Kaurea komanso sayiwala don't trust alifeti mampanga trust